Я поздравляю всех жителей нашей огромной республики с наступающим Новым годом, годом коровы. У нас в буддизме принято не сколько желать счастья, а принято желать стойкости духа. Дело в том, что просто так проблемы, они не уходят, они всегда будут, ежедневно. А для преодолеть их нужна сила, стойкость. Поэтому я желаю всем жителям нашей республики стойкости духа, терпения, ну и здоровья ещё. Шаг чаагай, Шагаа чаагай! Хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, үнүп келген Шагаа байырлалын таварыштыр байыр чедирбишаан, амыдырал-чуртталгаңарга, ажыл-ижиңерге улуг-улуг чедиишкиннерни күзедим. Уважаемые земляки, дорогие жители Республики Саха-Якутия, поздравляю вас с наступившим Новым годом по лунному календарю Шагаа. Желаю всем хорошего настроения и благополучия всем. Шагаа-биле! Уткуп турар чаа чылым уттундурбас кежиктиг, уттунмас буянныг болзун. Шагаа-биле, курай, курай, курай! Эргим хүндүлүг тывам чонум, силерниң шуптуңарны үнүп келген Шагаа-биле изиг байыр чедирип олур мен. Даң дег кадыкшылды күзедим. Шаг чаагай, Шагаа чаагай! Арбай-тараа чаагай болзун, уттунмас буянныг болзун. Шагаа-биле, курай-курай! Кежээкиниң мендизи-биле, чаңгыс чер-чурттугларывыс! Сарыг шажын календарь-биле дүжүп келген 2020 чыл-биле силерге аас-кежиктиг, даң дег кадыкшылды, бодап чоруур күзелдериңерниң шуптузун боттанырын күзедим. Дорогие наши земляки, поздравляю вас с праздником Шагаа! Пусть ваши желания исполнятся в этом году. Желаю вам счастья и здоровья. Шагаа-биле, курай-курай! Заслуженная артистка Республики Саха.